Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiga suara sebini ibu pengulu. Senentan mantiang yaq nyampean ngiring juga berhadiah suratul Fatihah kepada yang agung, yang mulia, asyraful anbiya'i wal mursalin. Mudah-mudahan pelungguh tas namian wah engkah naq tau tulung. Suami tidak lagi bisa menolong istri atau sebaliknya. Semeton jari keluarga saat nike wah pada-pada posisi. Dan saat nike lah Nabi entas namian, ya ican entas namian syafaat. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa li abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa jaddatina wa li qarabatina wa li masyaikhina wa li asatizina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat aina ma kanu minal masyriq wal maghrib al ahya wal amwat, khususan ila abina wa syekhina Tuan Guru Rasdan Bakri hafizahullah wa jami'i zurriyatihi wa masyayikhih kulluhum bi barakatihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas paica karunia saq masih tican kepada pelungguh senamian sampai bian niki, bian-bian Kemis, dalam keadaan irup, sehat walafiat, dan alhamdulillah kenyeke dalam perintah Deside Allah Subhanahu wa taala, tuntut ilmu, endang ilmu Deside Allah Subhanahu wa taala, dan mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan das namian termasuk hamba panjak umat yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ja'alna man yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Mudah-mudahan dewek tiang senamian girang pirang solah, girang pirang kebagusan, dan mengamalkan kebagusan nike. Sampunang naq sekedar endang-endang ataupun dengah-dengah ataupun pirang-pirang doang. Laguq nenten tetama, tetama. Hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji milik Allah dan bersyukur tiang senamian kepada Allah Subhanahu wa taala. Paica karunian dialah pelungguh senamian pulih rauh, pulih hadir di tempat yang mulia. Mudah-mudahan sampun berniat iktikaf jemaah bini laki. Ngiring berniat sama-sama, nawaitu an a'takifa fi hazal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Dalam angen aku niat iktikaf di masjid ni sunat karena Allah Ta'ala. Sendeqman tiang yaq nyampean, jaq beketuan atau betaken jok jemaah senamian, terutama jemaah bini niki. Rata-rata jaga jemaah bini, girang cemburu nggih, girang cemburu leq selakiq. Hah? Girang ndeq cemburu, lamun ndeq girang cemburu berarti ndeq kangen selakiq. Hah? Jemaah ndeq araq kene beketuan ni barang kiaq joraq-joraq, Mbak. Jemaah laki girang ndeq cemburu, saq laeq-laeq nani jauh toaq aye kanggoq kan. Ha. Ampoq tiang betaken jok pelungguh senamian, Allah Subhanahu wa Ta'ala paling penyemburu jok panjak. Allah Ta'ala paling cemburu jok panjak. Berembe entan cemburu Allah Ta'ala jok panjak? Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu an, napi manik Nabi, "Innallaha ta'ala yughar." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala cemburu, pecemburu. Jadi Allah Ta'ala santar cemburu jok panjak. Wa ghayyaratullahi ta'ala, cemburunya Allah Subhanahu wa Ta'ala jok panjak, ayya'tiyal mar'u ma harramallahu ta'ala alaih. Lamun panjak nike tiang pelungguh senamian gaweq haram, gaweq saq ndeqn kayunan siq Allah Ta'ala, nyantar cemburun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia ampoq beketuan baruq, ya leq-leq nike saq bajang-bajang lah menu. Siq kangen selakiq, siq kangen semame pasti araq pekayunan atau peangen saq girang cemburu. Kadang saq ite doang nangenan saq mule. Semenuan juaq Allah Ta'ala, melen nie doang tetangenan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi cemburunya Allah adalah ketika seorang hamba, ketika pelungguh tiang senamian gaweq saq haram, gaweq saq tebalaqan. Lamun karye pembalaq Allah Ta'ala, cemburu Allah Ta'ala. Lamun karye perentahan, santar entan bepakayunan jok pelungguh tiang senamian, sehingge lueq tepaicean kebaikan. Bian-bian niki, sai araq leq tiang, terima saq tiang nyampean. Kan ndeq tuah wah sampun sembahyang siu rakaat. Hah? Sampai sekian umur, Bapak Pengulu, sampun ndeq sembahyang siu rakaat linggih semalam? Insya Allah, bahasa tetu kan kapak kembare. Ah, wah ndeq. Wah ndeq sembahyang siu rakaat semalam? Ndeq tuah. Ndeq tuah wasilah. Yang disebutkan dalam kitab Rabi'atul Adawiyah niki serang sampean. Araq wali nine aran Rabi'atul Adawiyah. Nie jaq siu rakaat sembahyang semalam. Dedare jari wali. Siu rakaat sembahyang beliau. Kenjelo siu rakaat, semalam siu rakaat. Kembeq aran wah demen gaweq perentah Allah Ta'ala. Dia pelungguh senamian ndeq teman gaweq, demen gaweq perentah Allah Ta'ala, sangkaq berat ite. Ya berat, sengaq ndeqman toloq, ndeqman araq demen, ndeqman araq halawatul ibadah, ndeqman araq demen ibadah. Ya ampun, ndeq. Zohor dan kesekat tutuq empat rakaat. Nggih? Rakaat belo jelo Jumat, beloan khutbah imam. Terutama ari-ari bajang. Maling keren. Beloan ayat imam, keren. Kembeq ndeq teman kelebet ibadah. Laguq araq entan periak Deside Allah Taala jok pelungguh tiang senamian. Maka kan mangkin zaman modern, zaman canggih. Canggih. Sampai Nabi seribuan tahun yang lalu, hadis riwayat Abu Dzar, "Inna hudura majalisil ilmi afdalu min alfi rak'ah." Dari ribuan tahun lewat, Nabi bebase hadir, menghadiri majelis ilmu itu lebih afdal dari 1000 rakaat. "Inna hudura majalisil ilmi afdalu min alfi rak'ah." Hadis riwayat Abu Dzar. Hadir leq majelis ilmu, kebagusannya lebih afdal, lebih afdalu. Segatnya isim tafdil, afdalu min alfi rak'ah. Lebih afdal dari 1000 rakaat. Nah, ye, beq matur baruq. Kan ndeq wah gaweq. Sagaq je langat beboyaq pelungguh tiang senamian. Akhir zaman mangkin niki sekediq pegawean, sekediq karye, laguq beleq entan tepaiceang siq Deside Allah Subhan. Aran ye zaman taoq tirup bede mangkin niki. Zaman taoq tirup tiang senamian mangkin niki kan zaman dunie. Lamun saq julu-julu, salafus saleh, sahabat-sahabat, zaman akhirat, zaman angenan pahale. Sangkaq kawun korek dowe banden Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu untuk akhirat, untuk agama. Nah, ite mangkin berubah taoq irup niki. Pelungguh tiang senamian, kenyeket irup angenan dunie toq. Angenan dunie toq, laguq silaq sampunan saq ye doang angenan laloq. Bagi-bagi waktu ya, maraq-maraq niki araq-araq saq muzakarah, silaq. Jadi, ye langan ndaq kejar kebagusan ketaatan dengan julu-julu. "Inna hudura majalisil ilmi afdalu min alfi rak'ah." Hadis riwayat Abu Dzar. Sesungguhnya hadir leq majelis ilmu lebih afdal, lebih bagus, lebih mulia, lebih baik dari 1000 rakaat sembahyang sunnah. Enggak nak membaca tiang leq kitab. Rabiatul Adawiyah doang saq sembahyang 1000 rakaat. Sangkaq mesaq-mesaqan beliau tetajum siq Rasulullah di hadapan para nabi. Rabiatul Adawiyah nine, dedare nine muq sembahyang 1000 rakaat, 1000 rakaat. Jari lamun jari base tiang senamian, jari bengaq-bengaqan. Jari bengaq-bengaqan nabi-nabi saq waktu saq sanjung siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah beliau wafat dalam alam-alam ruh. Ya. Hadirin jamaah rahimakumullah. Bian-bian niki mangkin yaq iraq am ngapal sunat ab'ad. Jemaah bini pire memapal sunat ab'ad? Hah? Pire apal sunat ab'ad jemaah bini? Ha. Jemaah laki, araq pire keleq sunat ab'ad memapal? Hah? Bapak pengulu. Ha, pire memapal sunat ab'ad itu? Hah? Barat bae bahasanya. Kepacu-pacu kan entah. Jadi saya kira mapal mangkin niki sunat ab'ad kelueq naraq 20, kelueq sunat ab'ad. Karena dalam sembahyang niki araq due aran sunat. Sunat ab'ad kance sunat haiat. Perbedaannya napi? Kalau sunat ab'ad ditinggalkan, ndeq em karye, ndeq em gaweq, sengaje kanggo atau lupa, atau tetap tetampal siq sujud sahwi. Karena hampir-hampir mirip kance wajib ya pun tetampal siq sujud sahwi. Nah, lamun sunat hay'at jaq nenten tetadiq atau tadiq sengaje atau ndeq sengaje, ndeq tetampal siq sujud sahwi. Nah, mangkin niki sunat ab'ad keluweq naraq 20. 14 leq doe kunut, empat oleq tahiyat awal, due leq tahiyat akhir. 14 leq tahiyat awal, empat leq tahiyat, 14 leq kunut, empat leq tahiyat awal, due leq tahiyat akhir. Mbe saq 14 leq kunut? Pertame, kunut lantung nganjeng. Due. Kedue, sholawat jok Nabi lantung nganjeng. Kemudian salam jok Nabi lantung nganjeng. Sholawat jok keluarge Nabi lantung nganjeng. Kemudian salam jok keluarge Nabi lantung nganjeng. Sholawat jok sahabat Nabi lantung nganjeng. Salam jok sahabat Nabi lantung nganjeng. Sampun jaq karien laguq ndeqm taon biye, nah, kaya kejejehan mangkin niki kade saq berobah nilai ibadah. Tetep jaq bebase kene, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam." Tetep jaq bace. Nah, laguq, jadi kunut lantung nganjeng, sholawat jok Nabi lantung nganjeng, salam jok Nabi lantung nganjeng, sholawat jok keluarge Nabi lantung nganjeng, salam jok keluarge Nabi lantung nganjeng, sholawat jok sahabat lantung nganjeng, salam jok sahabat lantung, ari 14 leq doe kunut. Udah usah pura-pura apal, nggih. Nah, kemudian mbe saq empat leq tahiyat awal. Pertame, tahiyat awal lantung nganjeng. Kemudian due, sholawat jok Nabi doang lantung nganjeng. Jadi engkah ente bace leq tahiyat awal ente, "Allahumma sholli ala Muhammad." Dendeq sambung kene "wa ala ali sayyidina Muhammad". Sai saq ndeq kanggo nyambung, Pak Kadus? Saq ndeq kanggo nyambung adalah dengan saq jari imam dait dengan saq sembahyang mesaq-mesaq. Lamun jari makmum jaq kanggo sambung, tunggu sang imam agak lambat bace, sambung jok "wa ala ali sayyidina Muhammad". Andin masih doang imam, "Kama shallaita ala Ibrahim". Andin masih doang imam, sampai tutup. Ite lamut jari mak. Jelas niki? Jadi saq ndeq kanggo sambung jok "wa ala ali sayyidina Muhammad" adalah lamut sembahyang mesaq-mesaq. Sampunan sambung "wa ala ali sayyidina Muhammad" leq tahiyat awal. Endah bacen, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad." Taek terus. Jadi empat uleq tahiyat, jadi pertame tahiyat awal lantung nganjeng. Kedue, keempat, ketelu, keempat adalah sholawat jok Nabi doang lantung tukul. Nah, saq due leq tahiyat akhir adalah sholawat jok keluarge Nabi lantung tukul. Kene "wa ala ali sayyidina Muhammad". Pekayunan, "Kama shallaita ala Ibrahim", terus sampai doe. Jadi, sunat ab'ad hukum "wa ala ali sayyidina Muhammad" leq leq tahiyat akhir, makruh hukum tebace leq tahiyat awal. Apal jaq bini? Hah? Aku ulang malik adeq sampe apal nggih. Adeq saq demen karien. Aran kan ni wah MI wah ndaq ngapal syarat sah sembahyang di antaranya adalah mengetahui rukun dan sunatnya. Syarat sah sembahyang mengetahui rukun dan sunatnya. Untung-untung periak Imam Syafi'i rahimahullah, aneh dendeq jejeh entan dendeq angenan masing-masing pegawean, cukup wah dalam iktikad bahwa sembahyang nike araq saq wajib, araq saq sunat. Sampunan bayu tentuan lan salaq am. Dem kanggo tentuan saq wajib jari sunat, lompa saq nentuan mu sunat hukum. Kan batal sembahyang. Untung-untung periak Imam Syafi'i bebase kene, cukuplah entan saq bedoe keyakinan dengan sembahyang nike bahwa dalam sembahyang ni araq wajib kance araq sunat. Sampunan tentuan. Engkah-engkah ne mele sorah lo taoq lemaq nggih. Ono sorah-sorah men taoq eraq Bapak Pengulu. Eh, Pak Pengulu. Kedendeq mele kalahan ulama kan, dengan ulama ni kalahan ngapal kan. Lelah nulis kitab, lelah ngapal, pantes atasan taoq surge ni. Dan innama yakhsyallaha min ibadi. Ini takut Allah Taala langan panjang ni al ulama, adalah orang-orang alim. Namun kelas-kelas dia ya apa kita takut. Sembahyang doang untung saq wajib ni. Sembahyang doang untung saq wajib. En yaq sunat-sunat tu, aduh. Abot gaweq silaq. Silaq. Ande-ande naq sunat, zohor, asar, magrib, isya, subuh, Ramadan, hukum sunat. Aduh. Sangkaq senugaq saq wajib-wajib dalam Islam niki, ie langan des namen toros geruq tame surge siq Allah Taala. Laguq wahum karihun, ini tabot. Hakikat wajib dalam Islam niki adalah kenyeke toros geruq siq Allah Taala tame surge. Laguq wahum karihun, sedangkan mereka enggak mau sembahyang doang lali. Wah beleq waktu buat sembahyang, padahal siq teperiak jas namian, dendeq bae tame nerake umat Nabi Muhammad. Jadi untung-untung Imam Syafi'i bebase, pokok mesaq beduit etekad, araq wajib, araq sunat. Nah, jadi kali sekali, sunat ab'ad 20, 14 leq kunut, empat leq tahiyat awal, due leq tahiyat akhir. Mbe saq 14 leq tahiyat, leq kunut? Kunut lantung nganjeng. Kemudian selawat jok Nabi doang lantung nganjeng. Salam jok Nabi lantung nganjeng. Salawat jok keluarge Nabi lantung nganjeng. Salam jok keluarge Nabi lantung nganjeng. Salawat jok sahabat lantung nganjeng. Salam jok sahabat lantung, jumlahnya 14. Saq empat leq tahiyat awal, tahiyat awal lantung tokol. Selawat jok keluarge Nabi doang. Selawat jok Nabi doang lantung tokol. Saq due leq tahiyat akhir adalah selawat jok keluarge Nabi lantung tokol. Jumlahnya 20. Nah, mangkin ya bahas masalah kunut. Nah, mangkin niki. Kunut. Ini bermacam-macam pendapat ulama. Laguq tiang pelungguh senamian saq bermazhab Syafi'i, maka kunut hukumnya adalah sunat ab'ad. Araq saq kene bid'ah kunut. Ada sekelompok golongan Islam yang tidak kunut. Laguq tiang pelungguh senamian jaq mazhab Syafi'i aran muturut kunut berhukum sunat ab'ad. Lamun ndeq karyen, lamun ndeq gawean, make tesunatan tampel. Sunat ni. Kakar ketuan soal ndeq sujud sahwi sah sembahyang kapan ndeq, sunat hukum sujud sahwi. Subhana man la yanamu wa la yashu. Maha suci Tuhanku yang tidak pernah tidur dan tidak pernah lupa. Ya arti. Nah, itu kan padahal subhanallah. Saq mau kidap itu ya. 5 menit sembahyang kini semacam lain angan sembahyang. Ini terlupa. Araq 5 menit. Tuaq Marzuki. Araq 5 menit sembahyang tenung. Mu kini saq macam beng begelama, mu lupa atau. Mu girang soal niki pengalaman. Itu lupa tahiyat awal. Ya Rabbi, ya semendak sembahyang, mu ini saq lupa. Sangkaq main-main. Araq ulama bebase aran Abul Abbas. Beliau wafat sekitar tahun 320 sekian. Napi bahasan beliau? A'zamul ghaflati. Paling beleq lali, paling beleq lupa hamba telu perkara tan paling beleq lupa. Pertama adalah a'zamul abdi an rabbihi. Lupa lali juk Allah Ta'ala. Kedua, ghaflatu abdin an awamirihi. Lupa lali hamba kepada perintah Allah. Ketelu, ghaflatu abdin an muamalatihi. Lali hamba, lupa hamba dalam bermuamalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, ndeq ase, dari bahasa kontek-kontek, ndeq ase Allah Ta'ala. Tidak. Padahal sembahyang niki kan zikir, mengingat Allah. Laguq ya Rabbi, ndeq ini ingat Allah Ta'ala. Atet den ini, jadi ndeq ase Allah Ta'ala pertama. Kedua, ndeq ase perintah Allah Ta'ala. Ndeq ase perintah Allah Ta'ala. Sembahyang, lali. Lali leq waktu. Lali malik kenyeke saq gaweq, kenyeke saq muamalah, kenyeke saq karye. Araq 5 menit sembahyang, masya Allah, qadarullah faal. Lupa. Kadang-kadang tahiyat awal, kadang-kadang wah tak sujud, nih, ndeq wah kunut baru. Nah, iyalah hukum entan saq tebeng hukum sujud sahwi nu, iye periak Allah Ta'ala nu, tampel. Ndeq bae ya kurang-kurang dalam ibadah secara zahir, tesunatan das namian sujud sahwi lamun araq amat lupa leq sunat abad, periak Allah Ta'ala, ndeq tebeng kurang-kurang kebaikan, ndeq tebeng kurang-kurang pahala. Nah, nek kayun mending senamian, saq biase mauq 5 ton begabah. Muq demen kurang seton di pengawa kam. Pire mauq, Pak? Becek-kecek. Laguq demen terus Allah Ta'ala ya tampelan sujud sahwi jaq. Aran sekanggu jaq. Sah sembahyang, timaq ndeq sah sahwi. Mauq belum laliang niki. Padahal ye periak Allah Ta'ala. Hakikat sujud sahwi periak Allah Ta'ala. Kada saq ndeq kurang-kurang sembahyang. Sangkaq, ye telu tak lali niki. Lali jok Allah Ta'ala, lali leq perintah Allah Ta'ala, lali dalam melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Laput jaq sembahyang laguq, ya Rabbi, beh jaga linangan sembahyang. Padahal araq semendak 5 menit lah paling mutapik dengan 5 menit lah sembahyang atau kadang 6. Laguq masya Allah. Wah rukuk ni. Wah baca pede baru. Macam muq lupa-lupaan. Nah. Jadi, kunut dalam mazhab Syafi'i adalah berhukum sunat ab'ad. Berdasarkan hadis, berdasarkan manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laeq sampun araq dengan datang juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leto lakoq guru, leto lakoq guru juk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muq tebeng 70 guru penghafal Quran. Napi yang terjadi? Ternyata dengan saq datang niki bukan tujuannya untuk kebaikan. Ternyata sampai di satu tempat, di tempat Bi'rul Maunah aran, tu tuan bih mati maki 70. Maki 70 bih mati. Ulama-ulama, lamun jari bahasa mangkin, sahabat-sahabat Nabi, penghafal-penghafal Quran, 70 mun langsung mati. Leq taoq aran Bi'rul Maunah. Demen wikan siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, entan bih mati sahabat Rasulullah sebulan suntuk. Tetap berdoa kunut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sambil melaknat, kesolah leq tu lakuq sahabat-sahabat, ternyata tujuannya, jadi leq laeq oleh dengan meriq jok dengan alim, nggih. Oleh laeq, oleh ndeq, lueq dengan ndeq, apa, araq ndeq demen jok dengan solah. Tapi Nabi